Shalom. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 14 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, lawˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 5 maˬ, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o, ngaˇ teˇ hpaˍ lehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Ngaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ maˇ cawˬ k'o, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, miˬguiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ponˬ hpe ponˬ laꞈ kaˍ maˇ cawˬ k'o, ngaˆ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˆ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tawˇ ve awˬ ti lehˬ, ponˬ hpe ponˬ laꞈ kaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ-a kaꞈ, oˇ ve teˇ maˬ maˇ k'awꞈ cawˬ-a laˇ k'o, maˇ biˇ lawꞈ leh a hk'e le hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ maˬ cawˬ-a k'o, oˇ teˇ maˬ pa taw k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ cawˬ htaˇ, ngaˇ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ g'a ve, ngaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ iˉ kaˆ cawˬ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve chaw teˇ maˬ tiˉ k'o maˇ hpehꞈ, nyiˇ maˬ g'a hpehꞈ ve. Iˉ kaˆ cawˬ leh ngaˇ maˇ k'awꞈ chehˇ k'o kaꞈ, chi ve awˬ hk'a leh daꞈ ve iˉ kaˆ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve maˇ cawˬ-a laˇ k'o, oˇ ve teˇ chi ve nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ cawˬ htaˇ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, dawˇ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ, te hk'aˇ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, te tawˆ la ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve. Mawꞈ k'aw haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te tawˆ la k'o, awˬ hk'aw leh yawˇ chi haꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ-a laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ te-a k'o maˇ chehˇ g'a-o ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chi, htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ piˇ leh maˇ chehˇ g'a-o ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ taw haꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te tawˆ la k'oˆ ve chi, haꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ taw haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, haꞈ ve hk'awꞈ nawˉ lo piˇ ve leh te tawˆ la ve teˇ maˬ cawˬ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, nawˬ yonˍ ve hk'e le nawˬ shaˉ hkiˆ maˇ maˍ g'a k'o, yonˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ yonˍ ve laˇ, yonˍ ve yoˬ. Yonˍ ve k'o, yonˍ ve shaˉ hkiˆ hk'a tawˍ leh g'uiˬ g'a tawˆ la ve. Oˇ ve maˇ tawˆ la k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ yonˍ ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2:17, yonˍ ve teˇ ceuˬ kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ g'a hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ yonˍ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ laˇ, yonˍ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le shaˉ hkiˆ g'a maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Bon yehˬ k'ai ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha awˬ pon piˇ ve tanˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ chiˇ aꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ chiˇ aꞈ ve, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ maˍ g'a k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ cuˇ leh shaˉ hkiˆ g'a maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ hehꞈ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, dawˇ lawˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, coˇ caˇ ve maˇ cawˬ k'o a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw leh chiˇ maˇ maˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a ve. Yaꞈ pa 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9 hkawꞈ leh 7 awˬ hk'aw lo, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ, maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve k'oˆ ve chi, sheˍ ve maˇ cawˬ k'o awˬ hk'aw leh g'a g'euꞈ tuˬ k'oˆ ve chi nawˬ dawˇ law maˇ hpehꞈ. G'a g'euꞈ tuˬ nawˬ dawˇ law k'o awˬ hk'aw leh nawˬ awˬ hk'aw lo sheˍ ve k'oˆ ve chi, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ ve k'oˆ ve chi g'a cawˬ piˇ ve. Chi pa taw nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la gaˇ le. Yaˇ teˇ hpaˍ na ve naˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ gaˇ ve, engineer hpehꞈ gaˇ ve, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ mawˇ hpehꞈ gaˇ ve, doctor hpehꞈ gaˇ ve, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ dawˇ law-a ve oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon cawˬ. Hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ ve k'oˆ chi g'a te ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te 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 dawˇ law chehˇ leh g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Meuˇ-a taˍ k'o teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a. Dawˇ nyi ve ceh tiˉ k'o teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a. Dawˇ nyi ve cawˬ k'o te tawˆ la ve g'a cawˬ ve, dawˇ law ve cawˬ k'o dawˇ law ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a coˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ nawˬ tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw maˇ cawˬ k'o awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a gaˬ piˇ lawˬ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ piˇ ve k'oˆ ve chi cawˬ g'a ve. Ca taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a te piˇ ve hk'a peu-eˬ chi a hk'e le maˇ heˆ ce. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 30 te 37 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw chaw hk'aw dawˆ teh ve chaw htaꞈ ga piˇ ve le. Yawˇ ve nyi ma hk'aw ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ leh, awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ taˇ ve, yawˇ ve mawˇ kaꞈ yuˬ yehˇ piˇ tcuh ve, yawˇ ve hpu kaꞈ piˇ-a ve, hk'a peu-eˬ piˇ-a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ nyi ma hk'aw haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw. Ca taw ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ ve tanˇ piˇ ve ga piˇ ve teˇ hpaˍ chi nyi ma hk'aw ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Ca pa taw, bon yehˬ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ piˇ ve mehˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui ga piˇ ve k'oˆ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ce. Oˇ ve chaw G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ la. Oˇ ve hk'a shuˍ k'o te, te-a te ve teˇ hkui aˉ chi ma ma maˇ te cawˇ hehˉ k'oˆ leh a ciˉ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ-a k'o, nawˬ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˉ lawˉ peuˇ dawˇ tawˆ la ve htawˇ nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e dawˇ tawˆ la ve hk'e te piˇ-a ve chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o le, bon yehˬ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ meunˍ keu piˇ-a tehꞈ nawˬ k'oˆ ve, nyi ma hk'aw awˉ lawˉ peuˇ chi hk'e te dawˇ tawˆ la leh teˇ meunˍ piˇ-a te teˇ hkui, teˇ meunˍ meunˍ ciˉ maˇ jaˇ neˬ, ngaˇ hinˉ ceh te-a k'oˆ leh ngaˇ hinˉ ceh k'awꞈ piˇ-a k'o, nawˬ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve oˇ ve. Ca pa taw nawˬ oˇ taˇ ve ngaˇ hinˉ k'o chi teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui piˇ ve tanˇ ve teˇ pawˆ le, nyi ma hk'aw gaˬ tuˬ loˍ ve, nyi ma hk'aw cawˬ ve piˇ, G'uiˬsha piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve kaꞈ nyi ma hk'aw cawˬ ve piˇ, oˇ hk'e htaˇ hehꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ piˇ ve chi awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ, hkawˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, lawˬ hkawˉ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo peˍ ve pa ve maˇ cawˬ k'o, a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ k'ai ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le, hpuiˇ mehˍ tuˬ vaˇ htehˉ k'oˍ tawˆ shuiˉ ve k'oˆ ve. Vaˇ htehˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo hpuiˇ mehˍ tuˬ shuiˉ ve k'o, vaˇ htehˉ k'oˍ hteˇ ve pa taw yawˇ hteˇ k'oˆ kaꞈ, k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ-a k'o awˬ hk'aw leh k'awꞈ ehˍ k'ai ve. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, hk'awꞈ suhˉ gaˬ k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, hk'awꞈ suhˉ nyi peuˬ leh hk'awꞈ caˇ peuˬ-a k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ chi hpuiˇ mehˍ tuˬ hk'e le k'awꞈ ehˍ k'awꞈ k'ai ve. Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ jaw ve le, hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ suhˉ gaˬ la k'o leh mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu-e te leh, ngaˬ chi hk'e te ve oˇ hk'e te ve maˇ daꞈ teˇ pawˆ lehˬ nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'o a shaꞈ teꞈ-a yoˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e oˇ hk'e tiˉ k'oˆ chehˇ ve. Hk'awꞈ suhˉ nyi mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu-e te shaˉ hkiˆ hkanˍ-a k'o lehˬ, teˇ taw gaˬ k'o lehˬ k'awꞈ caˇ k'awꞈ dawˬ k'ai k'awꞈ luˬ k'ai-a. K'oˆ gaˇ ve lawˬ hkawˉ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ pa laˇ k'o, a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Sawˉluꞈ nehˉ a Saˍmo-eˍlaˆ laˬ leh nawˬ chi hk'e te ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha hkawˇ k'awꞈ ponˬ leuˉ ve. Chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, oˇ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ la ve. Awˬ pa ve yaˇ hk'a shuˍ yawˇ nyi ma, awˬ pa ve, awˬ pa htaꞈ nyi ma k'aw ve k'o a shaꞈ teꞈ ve chi pa k'ai ve. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai leh awˬ suhˉ g'a hpehꞈ piˇ ve, pa k'ai leh awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ k'o nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, nawˬ lawˬ hkawˉ ve k'oˆ ve chi a hk'e le yoˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Ca te guiˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve lawˬ hkawˉ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nawˬ awˬ suhˉ teˇ maˬ g'a k'awꞈ pa k'ai htaˇ hehꞈ, oˇ ve chi awˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ dawˇ hpfuhˆ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ sha maˇ gaˇ sha k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ ha chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ k'o, awˬ nyi teˇ nyi k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Cawˬ ve hpu shi k'oˆ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi mawˇ jeˬ maˇ heˆ, yehˬ maˇ heˆ, hpu shi maˇ heˆ, awˬ meh bvuhˬ ve maˇ heˆ, paw sha ve maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma ve le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ taˉ laˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 16:26, Luˉkaꞈ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo, 25 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shoˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ awˬ paw sha jaˇ k'oˆ a leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ ha lehˬ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chi pa taw dawˇ sha gaˇ sha ve chi a shu g'a ve le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ g'a ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:6 leh 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ pa taw maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le k'oˆ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, dawˇ sha gaˇ sha cawˬ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'oˆ maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ g'a hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'a cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ sha k'o, a hk'e le hpehꞈ ve. Dawˇ sha ve k'oˆ ve chaw oˇ ve hk'oˆ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. A pehˉ meuˇ te awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve le. A pehˉ meuˇ awˬ cehˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'oˆ ve chaw awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve daꞈ la tuˬ ve maˇ cawˬ. Luˬ k'ai tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te aꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ cehˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ chi g'a maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ cehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ k'aˉ awˬ shiˍ nawꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Awˬ k'aˉ k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ tiˉ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ ceh awˬ ceh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, haꞈ ve a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ, yonˍ ve a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ, dawˇ law ve a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ, piˇ ve kaꞈ a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve lawˬ hkawˉ ve kaꞈ a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ, a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ, awˬ cehˬ awˬ k'aˉ g'a hpehꞈ ve kaꞈ a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ, a hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ ve cawˬ k'o, piˇ ve te tawˆ la ve g'a cawˬ ve, yonˍ ve cawˬ k'o, shaˉ hkiˆ g'a maˍ piˇ ve, dawˇ law ve cawˬ k'o, g'a coˇ caˇ ve, shu aꞈ piˇ ve k'o, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ g'a piˇ ve, lawˬ hkawˉ ve k'o, peˍ ve pa ve g'a cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve k'o cawˬ k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve g'a cawˬ ve, awˬ k'aˉ yuˬ law k'o, awˬ cehˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ htaˇ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma ngaˬ hui gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ leh, zuhꞈ nawˇ la ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. A shaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Co ha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw ceh maˇ hpehꞈ tuˬ, a hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui na yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a maˍ hk'a sheˆ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma hk'a dehꞈ yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ taˍ k'a taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ ve baˆ hpehꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ leh ha lehˬ ve dawˇ sha ve G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, chaw mawˇ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'awꞈ piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ yaꞈ nyi teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ loˍ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ nyi le cawˇ tuˬ, teˇ nyi le cawˇ tuˬ, chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Hpu maˇ k'oˆ shiˍ maˇ k'oˆ, hpu maˇ k'oˆ shiˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ geh cawˬ ve htawˇ, ngaˬ geh cawˬ ve htawˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, ngaˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehꞈ, ngaˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehꞈ. Ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˇ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, jeˇ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jeˇ hk'a peu-eˬ ponˬ ve, ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ, ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ. Yawˇ ve yaꞈ k'aw tuˬ, yawˇ ve yaꞈ k'aw tuˬ, veuꞈ kuiˬ lo ngaˬ hpawˇ tuˬ, veuꞈ kuiˬ lo ngaˬ hpawˇ tuˬ, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ daꞈ laˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ daꞈ laˇ. Yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ peuˬ, Jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˇ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, jeˇ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jeˇ hk'a peu-eˬ ponˬ ve, venˇbaˆ yaˇ nawˬ co ha, venˇbaˆ yaˇ nawˬ co ha, k'awꞈ daꞈ la peuˬ laˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e cawˇ hpehꞈ htawˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e cawˇ hpehꞈ htawˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ. Nawˬ ve awˬ to co ha, nawˬ ve awˬ to co ha, hk'aˬ ma chaˇ chi htawˇ, hk'aˬ ma chaˇ chi htawˇ, nawˬ jeˇ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, nawˬ jeˇ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˇ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, jeˇ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jeˇ hk'a peu-eˬ ponˬ ve, jeˇ hk'a peu-eˬ ponˬ ve.